Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti Apha Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Taonana ndithu makamaka zimanena kawiri kuti ife timabweretsa mkhani kuchokera pa ground komanso pa social media diba umboni omveka bwino kuti inunso pamudzi pano muzisangalala. So nkhani yavuta pa makamaka ndi nkhani ya kumene Kukasungu kuwatipanikizanso kwambiri. Taonapo shadow MP wa MCP wina kuswanyiridwa galimoto apanso akuti shadow MP wakumeneko Alex Major adapitisa makamaka kuti chikiledala kuti chikakozekoze msewu kumeneko kuzangopezekanso kuti anthu akuzati no nthawi yonse yakulu mudali kuti mukubwereza pano chifukwa chokuti tasala ndi nthawi yochepa yokuti tichite za mavoti izi. So ndimene zakhalira tikuona mukanema kuti anthu achita chotcha chigredala ndithu ndetonse tikudziwa kale limene chidulira chimenechi chapita ndithu tangosalanso ndi masiku ochepa kuti tifike pa 16 ndi nkhani yobalalikadi kuona munthu akubweresa zakudya pamene anthu mbuyo mosemu amakhala ozadya akubweresa kuti azawapalire misewu pamene mbuyo mosemu amavutika kuti zinthu zitu koma chapera pake azizikuyenda momwe zimayenera kuyendera. Zotatiyenda ndi kusewerereni kaye video yemuve kuti amene amatijambulira video imeneyi adayankhulapo kuti chani. zativuta ayi ndithu zativuta patata zaka zingapo msewa usanapalidwe apa zavuta. Driver ndithu wachita kupulumuka achita kuthawitsa ndithu chimene chikuphophoka. Basi katundu wapita apa, taonerana ndithu, taonerana katundu wapita, taonerana ndithu. Anayesetsa chimwenewa chifundo chawo komabe mukudziwa basi akatenge muna china malingana ndi zachipanizi akulu amene andamene anachibwetsa kuno. Koma yapa timati kwapya nkudimba kwayaka ndithu kudimba madzi ali pa moto. Zikuona kuti pamene pa zavutiratu ndithu gredala yonse apita basi pamene popo ndi kuti Alex Major amene ali shadow MP kumene kuku ndi amene akuyenera aone kuti achite motani kodi anabwereka akapena ndi chake sitikudziwa. Koma pamene popo pangoyenera palowenso ndalama za mkhani kuti achite chobwezeresa chigredala chimene chitateni tizawerenso pakapa video ina yomwe titinayonso apamuone kuti zidayenda potani koma gredala ndithu yapita yonse anthu sadayisekerere. Zikuona ndithu zinthu zosakhala bwino, zinthu makamaka zovuta kwambiri. Chinthu chonse chakilatu apa achipanga mang'ina abale ndi alongo kuzati ayi awawa athingi nthawi yonseyi amapanga chani chawapangisa kuti abwere nthawi inoyo ndi chani tigredala. So yasidwa mmene tikuonera pamene pa mkhani yosakhala bwino, mkhani yomvetsa chisoni chapena pake komanso mkhani yotipasa maphunziro ochuluka kwambiri. mkhani tatiyeni tizinkabe tikuonera limodzi kuti pamene pamwati zayendapo motani akuti driver wayenda chothawa, wayenda chonyamulidwa chopulumusidwa kamba kuti nayenso adali apa pulani yokuti amudinde amupange zinthu makamaka zodabwitsa kwambiri. So driver wayendesedwa champeni kumene Kukasungu koma chikakhala chigredala chinde tikhulupirira kuti tonse taona limodzi. Ndipo ngati simudaone kumbofika pamudzi pano mumakhala kuti chilichonse mwachipeza mongo kumbusa tati pabweresa mkhani za ndali sports komanso entertainment
entertainment kuchokera ngodya zonse zinayi za Malawi zimakhala zikupezeka pamodzi pano. Sabuti yomwe mmayenera kutipasa ndikungopanga like, share komanso subscribe. Mukatero mwatidalisa, mwatilemekeza, ndikuti kungoyesa data wanu nkhani zomwe muzipeza ndi Ndale Sports komanso entertainment imeneyi idali yochokera kumene Kukasungu. So ndaonapo makomment ena ake opereka chidwi kwa Amalawi osiyanasiyana kuchokera kumene Kukasungu kuti abale ndi alongo akuti chani pa mkhani imeneyi kapena mkhaniye enafe sitidayisate bwinobwino nkhaniyi kodi yagona patipati. So tiona anthu akukasungu akuti ziwiri zitatu. Uyu ndi Green akuti komatu kunama akuti kunama kwanu kwa malevo zena katundu uyu wangoziyakira yekha inu kuti anthu awocha bwana. You are desperate for violence ndithu mphuno yanu ikufuna fungo la magazi. Zabwina kuti katundu waziyakira okha. Comment from Green. Uyu ndi Amada kuti Kasungu yakana MCP John kuti ife ndi akwathu onse tizavotera chakwera. Zabwino uyu ndi machitidwe akuti shadow wa MCP zona Alex Major sakuyimira MCP inu. Zabwino kwa Alex Major sakuyimira MCP amene wakuti kuonza it is what it is. Uyu ndi Transio akuti too much. Prince akuti mwalakwisa mukanango akuti mukanango kana not kuwatcha cause amakhala kuti apanga haya. Zabwino chinthucho akuti apanga haya so kuwatcha chimenecho ndi mamiliyoni ankhani ndende zinthu pene zikuyendera pano. It is what it is. Mushenenesa kuti kodi mbuli zimenezo kuti zikuyiwala value ya machine amenewo. Zabwino kuti mbuli zimenezo zabwino veri padera kuti pa comment asitionjezera komanso asitichosera timangowerenga ndende Moses akuti anthu mukuyenda utopa kale ndi culture akuti one village one product ndakhumudwa nazo izi ashili akuti yakuya ndi mizimu siku sangalala. So ndingona makomenta awiri omaliza from Henry komanso Austin akuti inde zomwe anthu awa apangasiza bwino koma anthu ayenera kukwira nayo government ya MCP ndiyolephera kwambiri. Henry akuti this is costing more over 200 million Malawi wacha. Tiyeni tiziganiza. So akuti chinthu chimenechi kudula kwake chikuposa 200 miliyoni. Ngani yavuta apa gradala yayasidwa apa zifukwa ena akuti makamaka mkulu amene adabweresa nthawi yonse adali kuti ena kuti MCP yangodedwa kumene Kukasungu zambiri zikuyankhulidwa kuti inu maganizo anu ndi wotadi. Imeneyi idali yachangu yomwe tidabweresa ndipo kudeda kwathu atimati mungafika kumapeto osama iwala kupanga like, share komanso subscribe kuti nkhani zonse Ndale Sports komanso entertainment kuchoka pamodzi pano zisamakuphonyeni. Kusanzikani pakata zazikakale tikuti tikumanezo nthawi ina. tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.